Halo teman-teman, kita bongkar dan bersihkan mobil truk pasirnya. Alangkah baiknya buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa ditekan tombol subscribe-nya. Mari kita bongkar teman-teman mobil truk pasir yang ini. Kita bongkar pasirnya sampai habis. Let's go. Wow, mobil apa ini teman-teman? Sangat kotor sekali. Kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, mobil truk pembawa rudal teman-teman. Mantap. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Kita bongkar lagi. Wow, apa tuh teman-teman? Sangat kotor sekali. Kita cuci dulu. Kita cuci sampai bersih teman-teman. Widih, sangat bersih sekali teman-teman. Ini adalah mobil truk pembawa roket. Mantap. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kita cari lagi mainannya. Wow, apa ini teman-teman? Kita bersihkan dulu. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, mobil bulldozer teman-teman, warna hijau, bagus sekali. Ayo kita simpan dulu teman-teman. Kita simpan dulu ya. Kita cari lagi. Cari. Wow, apa tuh teman-teman? Yang warna kuning. Wow, sangat kotor ya teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wow, mobil truk keren teman-teman, warna kuning. Mantul, mantap betul. Ayo kita cari lagi mainannya teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali teman-teman. Kita bersihkan. Widih, bersih sekali teman-teman. Kayak seperti baru lagi. Ini adalah mobil truk tangki teman-teman, warna merah. Mantul, mantap betul ya teman-teman. Ayo kita bersihkan mobil truk pasirnya. Lalu kita hitung teman-teman, dapat berapa mainan. Let's go, kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, kita mendapatkan 5 mainan teman-teman dari mobil truk pasir yang ini. Keren.